Kapatad kang Kristo, pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu ing kapasalamatan da Barangay Sabanilla, Apostolado ning Panalangin, kaming Mel Jimenez and family, Brian Maxwell Briel Samson, Max Lita Cabi, Marites Lising and family, Liza Baluyut and family, Arlene Esguerra and family, Arnel Jane Cuyugan and family, Jessie Ellen Dizon and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Wela Tolentino and family, Jessie Salangsang, Jeline Maniego and family, Sita Aloro and family, Edgel Joanna Bumagat and family, Zenaida Malyari and family, Alvin Lores Sanchez, Frank Jenny Tongol and family, Eduardo Teresita Canlas and family, Natividad Dizon and family, June Kiambao and family, Remedios Maniago and family, Tori Cuyugan and family, Joel Maniti and family, Marivic Arrebata and family. Para karing karerang kayadwanan, Mayor Teddy Tumang and family, Rachel Michael Paul Mari and Gabriel Mari, Juliet Tayag, Lani Alegria, The Samson Studios, Ian Katrina Jane Ordonio, Myla Faye Baluyut, Jewel Gonzalez, Nel Gonzalez, Francisca Garcia, Teresa Macabali, Christine Raquel Cuyugan, Raymond Jonalyn Pascual, Arwin Tiglao, Jomar Macabali, Jennifer Jalen Quinn, and Jeniel J. Vergara, Alfred Alan, Vince and Jean Montano, Jocelyn Malyari, Ayla Joy Bondoc, Beverly Vital, Ronaldin Maniego, Nicole Dizon, John Quising Simbilio, Aldrich Simeon, Elsie Dizon, Mary Gail Timbol, Mark Gabriel Timbol, Milagros Liwanag, Zenny Muñoz, Alan Gonzalez and family, Delia Lising, ding magmasusi king karelang aldo kebaitan, Vanessa Montano, Emily Kiambao, Joanna Camille Tongol, Roel Reyes, Dayan Gorospe, Frail Era Tayag, at para karing kaladua ra, Alfredo, Alejandra, Ligaya, Renante Gomez, Maria Torno, Bernardina Quizon, Luis Badribadora Jimenez, Magno Catalina Supan, Gloria Maniago, Francisco Tayag, Policarpio, Andrea at June Tayag, Elisa Onofre, Attorney Avelino Gorospe, Edwin Gonzalez, Atelano, Olivia, Jesus Atienza, Antonio, Leonicia Atienza, Jose Junior and Senior Magtira, Juanita Nicolas Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, John Emmanuel Montano, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncia Laureano Esguerra. Para karing kaladua king purgatorio, Ruby Esguerra, Antonina Muñoz, Francisco Arsenia Esguerra, Severino de Vera, Renato Cunanan, Cesar Senior, Juanita Carrion, Reynaldo, Nenita Gozun, Jesse and Ann Valerie Carrion, Carmen Jimenez, Francisco Gintu, Africa Gintu, Florinda Calma, Elsa Ordonez, Romulo Gloria Gamboa, Bonifacio Leticia Robinson, Emelito Tongol, Simeon Conchita Maniego, Robert Maniego, Elvira Calbang, Nelson Tañedo, Irene Tañedo, Renato Carrion, Rogelio Annalyn Alonso, Florentino Lapuz, Martina Lapuz, Pacifico Flores, Emilia Samson, Benjamin Fernando Jason Pineda, Beata Arcila, Arnel Mercado, Edelbert Fabian, Florentino Bondoc, Lupo, Fermina, Hector, Juan, Jose, Cesar, Zenaida, Marivic, Teofista, Carlos Senior Pacheco, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Maricris Robis, Cecilia Tolentino, Jaylen Manalansan, Celi Poli Sarmiento, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Nilo Fe Colina, Jenalyn Colina, Normando Yolanda Armando Bondoc. Abe-abe tamu pu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Atsu tana pu ngeni king kalima nang aldo ning kekatamung pamagnovena, anting kapagsadyan king daratang tang kafiestan. At bang kanita, maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting banal a misteryu, sisian tala pa't pagkalungkutan ding agawa tamung kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ika ing pagmulan ning sablang bie, balu mu ing kekaming kaynan. Mitmung tula ke sanang lumapit ban makiagum keka, at mamalagwang tuntun karing kekang dalan. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Magkamali la reng taung e mayap neng sasabian da king sarili ra. Sabatan ta la reng taung matulid, uling sagaba la mu kekatamu. Laban la king sablang daraptan tamu. Sasabian da king lalabag tamu karing kautusan at karing kaugalian tamu. Sasabian da king balu re ing Dios, at sasabian da naman king anak na la ning Ginu. Sagaba la kekatamu deng taung makanyan. Laban la king kekatamung isipan at daraptan. Masora ka kabud, akit mu la, uling makayaliwa la ugali. Mababa ing lawe ra kekatamu, at anti tamung dinat a pangilagan da. Pagmaragul dang sasabian, king ing Dios ya ing karelang Ibpa, at sasabian da pa, king ligaya ing kamtan ding makatuliran, panyatang ning kawakasan. Lawan tamu nung tutu pin. Lawan tamu ing mapalyari karela, potang mate na la. Nung anak no pin ning Dios ding taung matulid. Saupan na la at iligtas karing kalaban da. Inya subukan ta la at panasakitan. Akit tamu kanita nung nu angga ing karelang kapibabatan. Ibili ta la king kamatayan a makarine, uling sasabian da king iligtas na la ning Dios. Makanyan lang mipagsalita reng taung e mayap. Mu pin magkamali la. Mabubulag la king dapat dang e ustu. E da la balu ring malalam nang lihim ning Dios. E da la aisip ding galal ning kabanalan at ning bie alang kapintasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malapit ya ing Ginu karetang miminalub. Malapit ya ing Ginu karetang miminalub. Lalabanan na la ning Ginu ding taung darapat pamikasala, at keya lang lilipulan ban makalingwan la. Neng mamaus lang taung matulid, pakiramdaman na la ning Ginu at liligtas king sabla rang problema. Malapit ya ing Ginu karetang miminalub. Malapit ya ing Ginu karetang mainalub, at sasagipan na la retang milalako kapanayan. Dakal ing kasakitan a daralanan na ning taung matulid. Dapot iligtas ne ning Ginu kareting kasakitan. Malapit ya ing Ginu karetang miminalub. Ingatan ne ning Ginu nanu man ing mapalyari, metung man karing butul na alang mapakli. Iligtas na la ning Ginu ning talasuyu na, alang dugpang parusa karetang lalapit king Ginu. Malapit ya ing Ginu karetang miminalub. Uli ning lugud nang e munanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mininan yang bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miglakbe i Jesus king Galilea. E ya bisang maglakad king Judea, uling buri reng paten ding Judio. Malapit na kanita ing piesta da ring Judio, ing piesta da ring tolda. Kalako da ring kapatad na ban makipamiesta, minta ya mu rin i Jesus, dapot e mu hayagan, nune pasalikut. Ngarang migsalita ring mapilan a tau Jerusalem, "Aliwa iti ing taung buri rang paten? Pagumasdan ye, magsalita yang hayagan at ala lang asabi laban keya. Potang alang balu da na ring pamantuk king iya ing Kristo? Alang makibalu metung man king lugal a panibatan na potang datang ya ing Kristo, dapot balu tamu nung nukarin ya ibat ing taung iti." Inya king pamanuru nang Jesus kilub ning templo, matimid nang sinabi, "Talaga kayang balu yu ku at balu yu nung nukarin ku menibat? E ku dinatang king sarili kung kaburian. Itang mitubud kanaku, tutu ya, dapot e ye balu. Aku, balu ke, uling ibat ku keya, at iya ing mitubud kanaku." Uli na niti, buri reng dakpan, dapot alang dinakap keya, uling e pa miras ing oras na. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakiramdaman taya ing homilya. Pasibayu, mayap a bengi pu kekayu ngan. Nung palage yu pu, malagu ya o masanting ing kasiping yu, paki-greet yu ne mang mayap a bengi. Misan pu kanu ating aduang mililigligan. Ing contest da pu, singkarakal atabak a dutung kilub ning 8 oras. Inyang megumpisa na, ini pung metung, ing mumuna, ala yang tuknang. Inyang mayari neng ligligan, ing linto pu, mas mekarakal ya ining kadua. Magreklamu ya pu ngening minuna, ngana, "E na ku man tinuknang bitasang manabak, tuloy-tuloy kung manabak, nanung milyari, it panabak." Nanu pu ing puntu na ning kwentu? E ka sigi nang sigi, e ka masyadung masalusu, maningat ka naman, mabiasa kang painawa, at mabiasa kang mimiwas. E ka sulung nang sulung, sabi da pin, abe, pakakalale. I Jesus man, king dimdam tamung mipasyag ebanghelyu, biasa yang mingat king sarili na, biasa yang magpakala-kalale. Inyang abalu nang buri deng ipapate ding pamuntuk da ring Judio, miniwas ne pamung pupunta king Judea. Inyang mepilitan yang munta Jerusalem para king fiesta ning tolda, minta yang pasalikut, e hayagan, uli pin mimingat ya, kala-kalale ya. Maingat ya, uling bista man gagawa ning kayapan, buri de pa ring panasakitan. Hindi lahat ng pagpapakita ng tapang ay tama. Hindi lahat ng pag-atras ay kahinaan. Minsan, ang tunay na karunungan ay nakikita sa pag-iingat at pagdadahan-dahan. Ngana pin ning kasabian king English, "Choose your battles wisely. Know when to walk away." Minsan kasi, may mga pagkakataong gusto nating sumagot kaagad kapag nasaktan tayo. Gusto nating pumasok sa laban kahit hindi pa tayo handa. Gusto nating patunayan ang sarili natin kahit na minsan ay mapahamak pa tayo. Ali e gana-gana pakipagpatayan at kailangan mangisan oras, lalu na nung balu mu namang alang kapupuntalan. Painawa ka naman, gawa ka namang mayap king sarili mu. Kalupa ning Ginung Jesus, balu ta naman sana kapilan dapat sumigi at maging matapang, kapilan mag-ingat at kapilan matras. Kutang pu, Among, agyang pung mayap na pu ing daraptan mi? Among, istu na kami man pu. Ing pakibat ku pu, isipan me naman ing sarili mu. Agyang pang mayap ing kekang kapagnasan, e mu aiwasan itang atin pa ring kalaban keka. Atin mu siguru talagang taung masakit pakiintindian. Lawen yu pu king Ebanghelyu, agyang ing Ginung Jesus, mayap ne daraptan, pemarokan de pa, pikasaman, at buri de pang ipapate. Inya pin, bisa yang miwas, mepilitan ya man maglakbe, gewa na iting pasalikut, e hayagan, uli pin mimingat ya. Inya pung misan memie kung Lenten recollection king grupu da pu ding mikakaluguran. Inyang mayari na, atin pung linapit kanaku at mipagkuwentu kami. Magobra ya pu king gobyernu. At kinuwentu na nung makananu kasakit ing manalakaran para king ustu at mayap. Bisa ya man maging matapang at sulungan ing labanan ning katiwalian, inamin na kailangan pung mimingat, Among, uling e la basta-basta reng kalaban. At nung lako de, pati ing ditak a mayap at saup a agagawa na, malyaring mituknang mu naman. King magalagwang salita, maingat ya naman lalaban para king katutuan at kayapan. Pero ini pu ing sinabi na kanaku, Among, never ku la pung i-compromise ding values a panghawakan at panalakaran ku, at e ku tuknang king paglaban ku. Wa, importanting mimingat at pakala-kalale kalupa ning Ginung Jesus. Pero sana, e ta pa mu rin kakalingwan ing dapat tamung magsumikap gawang kayapan. At e tamu kakalingwan ding bage dapat pa mu ring ipaglaban. Ngana pin ning signage king dalan, e wari, "Proceed with caution." Balu na ning Ginung Jesus ing balak da ring kalaban na kaya. Miningat ya mu, dapot e ya kinurul. E na binayu ing mensahe na at e na selikut ing katutuan. Ing pamaningat nang Jesus, e uli na ning takut, nune uli ning tiwala na king Ibpa. Balu na, datang mu rin ing oras ning kasakitan na, dapot e na pengunahan, e pa miras ing oras na. E na pemaliguanan, dapot e na rin pilayan. Kinilus ya, base king planu ning Ibpa kaya. Tulad ni Jesus, na hindi padalus-dalus, inaanyayahan din tayong iayon ang ating mga desisyon sa kalooban ng Diyos. Hindi lamang basta matapang, kundi marunong maghintay sa tamang panahon, marunong magtiwala, at marunong sumunod sa plano at kagustuhan ng Diyos. Kakaluguran, i Kristo libakan de at pete king krus, uling mengangas yang tuparan na ing keyang makapropetang katungkulan, at sinabi na ing katutuan, manalangin ta keya, at ngatamung sumabi, Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Para karing obispo at pari, kapilan man sana e re tutuknangan ipanaral ing mayap a balita, agyamang iti mangabaldugan kaligaligan at pamanalipit karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Para karing atyu king kapamahalan, kapilan man sana e la mangalingwan king pamipatatag da king katutuan at katuliran para karing sabla, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Para karing kapuspalad na niting yatu, tanggapan de sana ing mayap a balita a daralan nang migit para karelang Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Para kekatamu ngan, ing uri ning kekatamung bie, maging parati ya sanang magmasabal karing lalabag king kautusan, at karing mibiebie king e tutung paralan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at ding kaniti minampang king misa. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ibpa, misadya kang makapagmulalang paralan, ban makasaup king kekaming kaynan. Mitmung tula mi sanang tanggapan ing kekang grasya, at ibalita karing aliwa kapamilatan ning makadios a pamakipagsalita. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ayin. Manalangin kayu, kapatad, ban kekatamung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O lubus mayupayang Dios, ing makakayap nang upaya niting sakripisyu, ikabus na ke sana king pamikasala, at saupan na kaming lumapit keka, kambe ning dalise pusu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, o Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya. Aduan mung ipasyag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atsu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan Minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santu, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mitmung kapanaligan at lugud, maus ta ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia, lilipat kami ibat king kamatayan, papunta king bie. Idayu mu kami king matua at palpikasala ming pamibiebie, at saupan mu keng manatili kaniting bayung bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Ing menimu na pu para king kalimang aldo ning Misa Novenario bilang kapagsadyan king pamagmasusi tamu king ka-29 a fiestang parokya, akayabe ta ne pu last year. Bali, ya mung pu ing meg-facilitate anyang kekatamung Advent recollection. I Among pu, bayu ya naman pung pari. Me-ordain ya anyang June 28, 2025, karin king Our Lady of Holy Rosary Parish, karin king Santo Rosario, Pao, Santo Tomas, Pampanga. King kasalukuyan pu, maka-assign ya king Mother of Good Counsel Seminary bilang Prefect of Discipline ning Junior High School and Senior High School Department. Palakpakan tayo pu, Reverend Father John Lou Alan Nucum. Among John Lou, king lagyu na pu ning bubu king Konseho Pastoral ning Parokya, dakal pung salamat king pamananguyu ban panimunan ing kalimang aldo ning Misa Novenario bilang kapagsadyan pu king kekaming piyestang parokya. Welcome pu king Parish of the Lord's Annunciation at magbalik kayu pa pu king fiesta. Salamat pu king paganakang apusan taya ing Ginung Jesus, pakakalale, mimingat kalupa na at e tutuknang gagawang mayap. Magtiwala at sunud king kaburian na ning Dios. Palakpakan tayo pu. Pasalamatan tala naman pu ring makatutuk a barangay ngening bengi, ding Barangay Sabanilla at ding organization pu ring Apostolado ning Panalangin ampo ring egana-ganang meg-serve o organization ngening bengi. Salamat pu. Bukas pu ring makatutuk king kekatamung Misa Novenario, ila pu ring Fiesta Communities, Lakeshore at ding king Beverly Place. Kayabe da pung organization, ding lectors and commentators. Talakad tamu pu at ikanta ing himnong opisyal ning kekatang parokya. Bayu pu ing tauling bendisyun, pasalamat ku mu rin pu king kekatamung parish priest, i Among Paul, at king kekayung deacon, i Reverend Gavin. Palakpakan tala pu. At makanyan mu naman pu, pasalamat ku pu king mig-organ tamu, i Sir Nilo, king kamatutuanan na pu niyan, iya pung ginawa king salmu ku inyang ordinasyun. Inya mipakyak ku, e, ne? Palakpakan taya pu i Sir. At kekayu ngan pung sabla, dakal a dakal a salamat pu at mipapangadi tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayung lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, mimingat at pakakalale. Salamat king Dios.